Дорооболоруҥ, эһиги акцент биэрин көрөҕүт студияҕа үлэлиир журналист Анвера Акимова. Бүгүн биһиги коммунальнай өҥөҕө чэпчэтии туһунан кэпсэтиэхпит. Студияҕа ыалдьыттыыр субсидия агентствотын сүрүннүүр экономиһа Ольга Протодьяконова. Протодьяконова Ольга Кирилловна Саха судаарыстыбаннай университетыгар үөрэммитэ. Субсидия агентствотын нэһилиэнньэни кытары үлэлиир салаатын сүрүннүүр экономиһынан 2011 сылтан үлэлиир. Бу иннинэ кырдьаҕастар реабилитационнай кииннэригэр оскуолаҕа үлэлээбитэ. Саха Республикатын социальнай сулууспатын туйгуна. Ольга Кирилловна, дорооболоруҥ дьэ. Дорооболоруҥ. Бу сыл икки саҥарыттан эмиэ коммунальнай төлөбүрдэр тарыыптар үрдээтэ. Дьэ, субсидия оҥотторуу хайдаҕай? Бүгүҥҥү туругунан төһө киһи субсидиянан туһанарый? Бастакы сыл аҥарын түмүгүнэн, 17 сыл аҥарын түмүгүнэн сүрбэ түөрт тыһыынча кэриҥэ ыал субсидиянан туһанна. Ол это бу республикаҕа баар ыаллар аҕыс бырыһыаннарын субсидиялаатыбыт. Ото субсидияларга сүрүн ирдэбиллэр бааллар. Манна дьон сыыһа өйдүүрүнэн ханнык эрэ категория кыра дохуоттаах индиэн өйдүүллэр. Дьиҥинэн оннук буолбатах ити биһи буоллаҕына субсидия аныырга кинилэр дохуоттарын уонна ороскуоттарын көрөбүтсэ. Ону биһиги Саха Республикатын урааҕынан бу 15 бырыһыан диэн мээрэй оҥоһуллубута. Ол бу мээрэйтэн дохуоттарын 15 бырыһыанытыттан ороскуоттара аһара барар буоллаҕына, бу ол аһара барыыта субсидия курдук бэриллэр. Хамнастарын уопсай ааҕан бараннар буолар. Ыйдааҕы хамнастарын 15 бырыһыаныттан кинилэр ороскуоттара бу именно коммунальнай өҥөҕө. Ол ону биһиги субсидиялыыбыт аһара барар чааһын. Ол субсидия төһө уһун төлөнөрү сыл аҥаргар да эбэтэр ыйахсын да? Оттон заявление береллер, бэһэтин заявительный буолуохтаах, онно документтарын аҕалаллар, онно алты ыйга оҥоһуллар. Онтон алты ый бүтүүтүгэр эмиэ хаттаан кэлэннэр заявление оруйуохтарын наада, онно алты ыйга эмиэ оҥоһуллар, оннук бара турар аха. Ити 15 бырыһыан диэтиҥ дии. Холобур, атын регионнарга хайдах быһалаа? Отон атын регионнарга үрдүктэр да бааллар, сүрбэҕин биһиэхэ тоҕойукка бу 15-ке түспүтэ, 13 сылтан түспүтэ. Отон көмө курдук буоллаҕа дии, улахан көмө. Отон онно өссө ирдэбиллэринэн бу субсидиялааччы Россия гражданина буолуохтаах. Бас билэр эбэтэр найма, социальный найманнан олорор дьиэлээх буолуохтаах. Уонна бу дьиэҕэ постоянный пропискалаах буолуохтаах. Дьон буккуйар бу временный пропискалаах дьиэлэригэр ылыахтар баҕараллар эбэтэр арендалаан игин олорор курак элбэх арендалаан олорооччулар бааллар оннук эмиэ били ылыахтарын баҕараллар оннук хатаммат уонна коммунальный өҥөлөрүн олох ый аайы төлөөн иһэр буолуохтаахтар биирдэ иэс суох буолуохтаах уонна туох отити 15 бырыһыан аһар барар буолуо буол 15 бырыһыантан аһара барар буоллаҕына ороскуоттара. Ото дьиҥ ылан көрдөххө холобур буоллаҕына дьиэтэ уоту суох киһиҥ арендаҕа олорон субсидиянан туһанан баҕарар буоллаҕа дии. Холобур инникитин игин ону игин үөрэтиэхтин баарбакка Ирдэбил холобура бу киһи дьиэтигэр бу манна постоянно пропискалаах. Ото оннук туох оҥоһуллубатах ханнык баар диалан оҥотторуох атын киһи киитир оҥотторуохун сөп курдук буолан тахар дии. Холобур дохуотум питтеспек була хамнаһым кыра буоллаҕына хэмпит. Хамнаһын кыра буоллаҕына тон постоянно бэйэн ханна пропискалаах эргинэн оҥотторор булаанчы. Бас билэр диэҕинэн. Именно бэйэм бас билэр эрэ диэбит. Онто хорох дьоннор иккилии индиэлээх буолаллар. Бас билэр баар элбэхтэ буолун сөп. Ол гынан баран дьиэҕэр бардыр буолбатах именно биир эрэ квартира мен ханна били пропискалаах сиргинэ. Пропискалаахпынан оҥотторор буоллаҕына. Сөп, онтон тыас сиргэр холобур маһынан оттуллар дьиэҕэ эмиэ субсидия субсидия көрүллэр да? Маһынан оттуллар дьиэҕэ биһиэхэ эмиэ дьон оҥотторон оҕой олороллор элбэхтэр. Бу биһиэхэ 161 диэн федеральный быраабыланнан квитанция ирдэниллэр төлөө маннык услугаҕа төрөөбүктүн туһунан. Онтон мас дьиэлэр били квитанция суох була мас атласпыппыт туһунан суох, уу туһунан суох. Ол иһин биһиэхэ Саха сирин сокуона таххыбыта бу именно мас дьиэҕэ олорооччулар уонна бээлэрин ууларын бээлэрэ бэлэмнэнэн олорор дьоннорго квитанцията суох. Справканан биһигинэргэ эмиэ субсидия оҥоробут. Ол справканы хантан олохтоох дьаһалтаттан дьаһалтаттан ылаллар. Бу кинилэр дьиэлэригэр маһынан оттуллар уонна уулара суох диэн. Оччоҕоннук сокуон быһыытынан маннык дьоннорго хааччаҕа суох оҥоһуллар. Бу атын ирдэбиллэргэ эппиэттиир буоллахтарына. Сөп. От ити Бүлүү умнаһын улуустаргар электроотопление холбонно олороллор дии. Кинилэргэ эмэ чэпчэтии бар да, эмэ субсидия курдук? Ага, электроотопление эмиэ оҥоттороллор. Маннык жатын же Туох курдук, маста курдук, ити центральное отопление курдук син биир туохтар туох. Маннык ирдэбиллэргэ бу мин эппит мааны эппит ирдэбиллэр эппиттиир буоллахтарына. Онтон дьэ ханнык докумуоннар наадалары? Мин субсидия оҥоторуохпун баар буолар. Уонна ханна тиийэбиний? Биһиги республикабытыгар 36 оройуонугар, ити оройуон кииннэригэр барытыгар биһиги субсидия агентствотын службалара бааллар. Олорго улууһунан дьоннор туттараллар буоллаҕа диэбит да. Ону таһынан наһаа олорор буоллахтарына ити олохтоох дьаһалта специалистара туохтуллар көмөлөһөллөр. Ааланнар онно ити улуус киинигэр биэрэллэр. Чопчу ханнык докумуоннары? Онно ити бэйэбит личный докуменнарбытын аҕалыахтаахпыт бу дьиэҕэ олорор пропискалаах дьоннор. Ол это били паспордара, оҕолорун свидетельстволара, саахсаларын туһунан свидетельство, льготаларын туһунан удостоверенияларын аҕалан көрдөрүөхтээхтэр. Ити барыта дьиэлэригэр баар. Аны таһынан үлэлэриттэн ааспыт 6 ыйга төһө докумуонту ылбыттарын туһунан справка ылыахтаахтар. Оны ти бу ол жа 6 ыйга, ааспыт 6 ыйга ханнык расходтары бу коммунальный төлөөбүттэрин туһунан аҕалыахтаахтар. Уонна ити элбэх квартиралаах дьиэ олороллор биһэ бэһэтинэ ханнык услуганнан туһаналларын коммунальный уонна жилищный услуганнан туһаналларын көрүөхтээх буолуох. Ти ол барыта квитанцияларыгар сурулла сылдьар, ол иһин онтойдорун аҕалыахтарын наада. Ото те докумуоннарбын барытын хомуйан биэрбитим кэнниттэн төһө уһуннук көрөллөрүй холобур? Ото биһэри браво быһыытынан 10 күнүнэн уже баһары тахсар. Оны кэлэн ылан ылыахтарын наада. Онтон ити чэпчэтиитэ холобур хаччыта хаһан түһэри ханнык? Холобура бу ыйга аҕалан биэрдэххитинэ 15 чыһылаҕа дылы. Бу ыйтан уже бу холобура бүгүн Бүгүн туттардым, бүгүн туттардың 15 чыһылаҕа дылы аҕаллаххына эһи бу ыйтан ааллан барар уже сентябрьтан балаҕан ыйыттан. Ол хаччы аныгыскы ый 10 чыһылатыгар киирэр. Ото кээмэй араастаах буоллаҕа дии. Кээмэй чопчу бу бачча диэн буолбатах буоллаҕа. Ити биһиэхэ өссө льготный категория диэннэр бааллар. Ити бес оҕолоохтор, бес оҕоттон элбэх оҕолоох уонна ити соҕото оҕолорор үлэлээбэт кырдьаҕастарга, олор оһуобай туох чэпчэтиинэн туһаналлар. Олорго били доходтара кыра буоллаҕына 100 да бырыһыан ити элбэх оҕолоохторго, биэстэн элбэх оҕолоохторго ити ыйга төлөөбүттэр төптөрө кэлиэн сөп. Ити хаччалар төптөрө Олох кыра доходтаах юм буоллахтарына. Ити 15 бырыһыан диэн ити уопсайынан көрүллэр. Ити дьоҥҥо ити 15 бырыһыан өссө кыччаан биэрэр. 0 бырыһыаҥҥа түһүөн сөп. Ити доходтарыттан. Очону дургутук эттэхэ бу дьоммут олохтаҕына босхолунан да хаалыктарын. Төлүүллэр, онон тойдарын субсидия быһыытынан төптөрү. Кэлэр буоллаҕа. Тук ити баралар бу Америка доходтарыттан. Бартын көрүн доходтан барар буоллаҕа дии. Онтон ити дьэ капиталнай өрөмүөҥҥэ эмиэ компенсация диэн бар дии. Ити кимнээхэ төлөнүллэр? Ити былырыын биһиги агентствобыт балаҕан ыйыттан эмиэ иккис государственный услуганы биэрэр буолла. Бу капитальный ремонтҥа ый аайы төлүүр төлөбүрдэрин биһиги буолаҕына толуйабыт, компенсация диэн биэрэбит. Только маны киһи барыта ылбат, сити сеттоннарыттан ааспыт үһэ аҕа саастаах дьоннорго бэриллэр. Онно бу ирдэбил быһыытынан сеттон саастаах дьон үлэлээбэт буолуохтаахтар. Уонна буола дьиэлэригэр кимниин эмит олорор буолуохтарына, ол дьонноро пенсиялаах буолуохтаахтар, эмиэ үлэлээбэт буолуохтаахтар. Бу аата быһаччы эттэххэ били үлэлээбэт саас дьоннорго диэн көмө. Үлэлээбэт пенсионердарга уонна кинилэри кытары ким да прописка тоһох буолуохтаах. Пропискалаах буоллаҕына үлэлээбэт буолуохтаах. Үлэлээбэт Уонна буолуохтаах. пенсия Эбэтэр пенсия. Пенсионный саастаах биһэннээх, оны үлэлээбэт буолуохтаах олбура. Биһэннэриттэн үһэ, эр дьоннор биһэн биэстэриттэн үһэ. Вот. От үлэлиир буоллаххына уже бэйэҥ кыанар курдук буолар булаан дии. Бэйэҥ да төлүөххүн сөп курдук. Ото уопсайынан бу дьон төһөн тириһиргини чэпчэтиини туһанаары төһө эһиэхэ сайыллан Оттон киирэри? биһиэхэ буоллаҕына оттон бу Холобур, хүрбэт сылларынан тиһинчэ көрдөххө. хүрбэт тиһинчэ тип бастакы сылаҥаарынан ылбыт буоллахтарына аккаас эмиэ бэриллэр. Аккаас буоллаҕына биһиэхэ эмиэ элбэх аатын балтаратыынча ол эмиэ били туохтарына доходтара хары барар буоллаҕына өтөн сөптүбэһэр бэйэлэр төлүүр кыахтаах дьоннор диэн онно ити прописката суох дьоннор дьиэлэригэр докумена суох дьоннор игин диэбит курдук олор аккаастаналлар или иэстээх дьоннор ону ол гынан баран иэстээх дьоннор иэстэрин били төлүүр туһунан договор түһэрсиэхтэрин сөп бээ били управляющий компаниялар диэн кытта очону оннукка оҥоробут эмиэ. Субсидия. Ольга Кирилловна, олус наадалаах вопроска эппитэтигит, эһиэхэ махтанабыт. Эһиги акцент биэрэни көрдүгүт, бүгүн биһи студиябытыгар ыалдьыттаата субсидия агентствотын сүрүннүүр экономиһа Ольга Протодьяконова. Көрсүөххэ диэри.